na. Last year laga photo khan ki ki khichi kena ase, olop banai dibi, video khan ki ki ase, olop kati kena mix kuri lobi. Iman bhal para banai, make it colorful. Ha? Make it colorful. Eni hoi kena video banai ase koile, they will think this year your church is going to have a great Christmas. Ha? Aru Christmas spirit aru uthai dia ase to. So you need to make that video, right? Okay. Okay, 2 billion on Facebook, as much as Christianity. Christianity hisab nisna te ahi ase Facebook te. To approximately, manu ekjon to ek din te 150 times to chui thakibo phone to. Okay? 150 times. Aru every 15 minutes te ekbar to check kuribo. Etu to average manu la ase etu normal. Okay, so etu ekta aru this is very important. Aru moi yate para stop kuri dibo. Culture and church. Okay? Ami khan la culture etia ki hoise koile, ami khan sob media te ahi ase to, right? Everybody wants media, media, media. Yate sabo, yate ki ki kuribo. Now, everybody is on the social media. Ki hoise koile ami khan one on one, okay? One on one. Apni aru moi. Etu la communication khatam hoi jai ase. Na, ephale je kini ase najane, okay? But generally, moi Dimapur side te thake. So generally, manu khan ke sa time te, or even when I look to churches, church manu khan, pastor aru tai la kiba khan tu ekjon ekjon logote relationship nathaka hoise. Pastor tu Sunday te kotha kuribo, aru jai jabo, na? Aru house visitation tu ketiaba ase, aru ketiaba thakile tu, na, one on one iman strong nai to. So ami khan la ministry te tu one on one is very important. Okay, one on one, right? Aya, kineka ase? Aya, apni bemar ase koa? Na, pastor la duty tu ase to. Manu dukh paile ami khan bi jai kena tahan logote kandibo lage na. Manu khushi paile ami khan bi tahan logote jai kena khushi pai kena Isor ke thanks dibo lage. Ami khan la duty tu ase to. Hoile bi, ketia ami khan etu one and one, na? Etu napara hoi jai, ami khan tate first failure, first step ase ami khan giri ja to. Second step enia hoise koile, loss of trust. Biswas nathaka hoi jai to. Jene ami duijon hodai kotha kuri thake, phone kuribo, na, aru tai, "Eh, pastor, moi enika hoise," kobo na. "Eh, pastor, etu sal to kheti te iman bhal bana kobo na. Moi etu ke saman dibo mon ase, hoile bi eku thaka nai ho," tai hoi ke kobo. Moi kore, "Aya, eku nohoi to, eku nohoi. Dunia te enika bi time bi log pai, eku nohoi na." So we having good relationship, right? So ami khan etu relationship nathake. Alright? So ami khan etu relationship banabo lage. Okay? Aru ketia one on one hodai koa nisna, one on one hodai thakibo, biswasi ahi jabo. Alright? Let's say, na jawan chokra chokri, na boyfriend girlfriend time thake to na. Etu time te hodai one on one kotha kore to, right? Mota maiki hodai kotha kore, na? Or even if you're guys or girls together, best friends, ami khan hodai kotha kore to. Aru bhabna kuribi, if he is my best friend, see, I called up my best friend, moi koise, "Ei sathi, moi Shamator jabo lage ho. Kuntu rasta jabo ho?" koi ase to. So manu para to, "Uphale, iphale, iphale," koi ase, hoile bi moi tai la kotha loise to. Na, utu ke kobo, "Uphale para ahibi, itu phale, moi phale para ahibi," hoile moi last tai ke, tai la kotha loise, aru tai la hisab te ite phunsise na. So basically, if you have one-on-one relationship bhal thakise koile, as a pastor, na, one-on-one thakise koile trust ahi jai to, trust. Biswasi ahi jai to. Na, ketia biswasi ahi jai, tate para ami khan, na, etu evangelism koa laga, okay? Forget that loss of evangelism de. Moi, I'm talking about evangelism now. Ketia ami khan one on one thakibo, tate para biswas ahibo. Biswasi ketia ahibo, tate para ami para na duijon iman biswasi sathi hoi jaise, to moi kobo lage, oi, Jesus Christ is the road de. Jesus Christ is the way, the truth and the life. Tai ke par kuri kena eku napabo de. Moi ketia tai ke kobo, tai biswas kuru to moi ke. Kile koile ami khan duijon ekilog pratna kure, duijon ekilog kande, duijon ekilog mas maribo jai, duijon ekilog te ki ki kure, right? Biswas iman aise duijon. So etu communication iman bhal hoise duijon. Etu hisab te tai bi moi ke biswas, moi bi tai ke biswas. Ketia enika jai ase, last te tate etu hoa piche te ami khan Isor la kotha, evangelism bi tate para ahi jai. Okay. So, yeah, moi skip kuri ase de. So, finally, it's about nurturing. Kinika hoi kena ami khan relationship nurture kuribo de? Kinika hoi kena relationship bhal para maintain kuribo? Etu important ase de. And media is trying to maintain a relationship de. Media is trying to maintain a relationship, not for show, but of the church. Ha? Apni church ekta ase, so apni church hisab te kam kuri ase, so kinika kam kuri ase, apni relationship sob ke rakhibo lage. Okay? So etu ase. Okay, those are called GIF. Okay, those pictures. Okay? GIF images. Likhibo paribo apni khan if you get confused, na? GIF images are images which can move. Olop solop to hilibo pare na. Okay? Yeah. And so, ami khan la, this is still 12, na? Okay. Okay. So, ami khan la ES para koa to, apni khan ke etu ekta app dekhai dibi koise. So, moi etia etu app dekhabole ase. Okay? So, the app is called Google Meet. Kun Google Meet jane? Oh, bhal ase, yeah. So Google Meet download kuri dibi. Kun khan na, those who do not know, Google Meet download kuri dibi. Kun khan already kurise, you can show your friends, na? Paise? Google Meet na? Google Meet etu ase. Ase na? Etu wala, second wala na? Acha, to moi bhabna to apni khan ekjon ekjon la phone number ase na? Na, bishi bhag na? Pastor kini ba ahi na thake to ekta group te, na? Etu hisab te Google Meet marise koile tate para olop try kuri sabo. Yeah, download kuri ase? Kun khan download kuri ase? Yeah. Okay, download, download. Ki hoise, apni khan kuri ase na? Acha, acha. So, apni khan download kura time te na, ami ekta goal mon ase. See, ami khan sob ministry te thaka manu ase. Ami khan la imagination bishi important ase, imagination de. So when it comes to media, apni la imagination bishi bhal hobo lage. Apni june apni la imagination komti ase koile, why don't you let others help you? Na? We know, see, Isor para sob de na ekjon ke to, right? So why not take the help of others? Suppose, let's just say I am a youth pastor, moi gana bhal para kuri na pare. So I will use him, right? Moi guitar bhal para baja na pare, to moi tai ke use kuribo. Moi keyboard bhal para use kuribo napare, moi take use kuribo na. Use all your resources of your church. Aro make a very wonderful video na. Etu khan ase de. So you need imagination again. You need to imagine ki kurile bhal hobo, ki kurile interesting hobo apni la manu khan karne. Right? What is interesting for the Yimkhiung may not be very interesting for me. Na? Apni la church to apni la context to apni jane to na. To etu hisab te apni imagine kuribi. Kinika hoile enika hobo, interesting hobo, creative hobo. Etu to apni la upor te ase. Dei. So Google kuri loise apni khan? Acha, how many of you have made videos? Video banaise, bana nai? Ekbar bi. Okay, one. Aro? Two, three, bhal. Four, five, six, seven. Okay. All right, good. So video making is very important in media world. Ki ki hoile video banabo lage apni khan? For information, for so many other things na. Ami khan video to banabo lage. Hoise na howa nai apni khan? Okay, then okay. To ini bohi thaka khan na, I want you to download another app which is called Mint. MINT, Mint. Mint AI. Mint AI. Mint AI. Moi, etu toh photo karne ase de. Ami khan bishi bhag toh, na, moi la camera eman bhal nai toh. Toh moi etu karne photo khichibo aru tate jai kena olop photo sapha kure. Na, matlab olop bhal ulai jai. Okay? Mint AI. Mint AI. Oh, yeah. Mint AI. MINT, Mint AI. Mint AI. Mint AI. Yeah. Moi etu ahi ase koile, ini apni la phone iman bhal nathakile, olop tu clear ulai jabo. App Store te jabi, App Store.